Murat ağa, azırlanıñ, bizde maña soñsuz. Şimdi. Onda da söyle. Sözleriñiz pek doğru, çalışmaq kerek, çalışmaq kerek. Men demeyim namus, mecbur kimse. Men bilgendim çalışsın, bilirim nasıl çalışmasını. Mana, cenkte iştirak etkenler bizim adamlarımız. Men yaqında ne Rossiyada oldım üç kün, çünki menim ağam elâk oldı Kurskiy bitvada yigirmi ekinci iyül 43-nci senesi. Bir ağam daa sağ Moskvada, o da Aqyarı demek azat etmek içün i Novorossiysk cenklerinde. Men a bu şeyi körsetmesem, bu arğan insan, insan da degil, ayvan, Andrey Malgin yazğan edi, bunıñ içine kösterdi, çto dobrovolçeskiy nagrajdeniyye dobrovoltsev Krıma, 42-nci senesi. Soñ men Moskvağa barğanda mecbur oldım sayt tarafından, bizim anda diaspora demişler, böyle kitaptan, mana, baqıñ mında. Bu resim burada. Lâkin, men onıñ qabığını alıp keldim, lâkin kitap içinde büyükten-büyük, anda yazılmış böyle, mında yazılmış tatarlar aqqında da, bu kitap Partizanskoye dvijeniye Krıma i tatarskiy opros 41-44 god, gotiçeskiy nemetskiy şrifttan, mında bunı yazayır, şto eto dobrovoltsı, to est bizim millet, a bu Drobyazko Moskvada çıqardı büyük kitap, mında yazılmış böyle. Nagrajdeniyye kazakov kavaleriyskogo polka Platov, foto vzâto iz propagandistskogo nemetskogo jurnala Signal 43 god. Soñ qaçan biz bunı polnostyu qoydıq sayt içine, bunı, bunı kitap, eki kitabın, andan bütün yere ilân etildi, bu eşek çıqtı, A ya o tatarah ne pisal, dey bu köpek. Qaça mana, kitap. Bu bir mesele. Men isterim sizge körsetmeye cenkten evelsi nasıl bizim erifler rehber eterler. Bu büyük Lambartnıñ kolhoz reisi ve selsovet reisi. Siz baqıñ bularnıñ nesine. Kosovorotka, bu kommunistler, tatar kommunistleri. Mında demek, çizmaları hrom, kördiñiz, nasıl bizim rehberler yaşardı. Men size körseteyim, u kolhozıñ işçileri mana bu qısayaqlılar, qul, mana baqıñ nasıl, balası çağasınen, qullar. Bu şeyler şimdi devam eter bizim aramızda. Bunı gizlemege mümkün degil. To est, faydalanıp halqıñ çaresizliginen, vot, mında Qırım içinde olar evler quralar özlerine, Men onıñ içün dedim, ne, hırsızlıq, maşinalar i tak dalye. A bu şey, bu Kefede miting, bu edi on yıl evelsi. Buraya demek, mana, Vozloženiye venkov. Burada men atıldım, mana söz vermegende söyledim, Ne verte etim litsemeram, vozlagayuşim tsetı u podnojiya pamyatnika. Mında SBUnıñ hadimi, Şayderov, ğalaba, bizimkiler de episi bile, eto litsemeriya. Çünki halq şimdiki vaqıtta öyle bir vaziyette, siz, siz, Refat, sen dersiñ, şto, Allağa şükür, biz yahşı, ya sen çöle barıp baq, bizim halq nasıl yaşay? E, yalı boyunda, yalı yanında o ne de satar, qazanır para, a o çöl tarafında bizim millet, ğariban, pek ağır vaziyette. Daa bir mesele. Ebet, var öyle problem. A bu Kniga skorbi Ukraina Avtonomnaya Respublika Krım. Bu kitap içinde açıq-aydın komissiya arqalı körsetilgen 127 köy, qırımtatar köyleri nemse tarafından yaqıldı, bala-çağanen, mana içinde balalar var, üç yaşlıq balalar da var mında, mana sayısı, episi var. Men, a bu netke, bu bizi millet ğayıp oldı. Men bu yıl 18-nci mayısı talap ettim komissiyadan, sözler ispolkomnıñ komissiyası Kefede, Vladimir, a dayte nam vaşe eto samoye vıstupleniye, dedim, a ostalnıh ne spraşivaete, imenno ya doljen vam govorit. Soñ men SBUğa açtım telefon, SBU, gorodskoy otdel, böyle böyle şey doğurtmız, söz verildi. Men söze çıqqanda böyle söyledim, demek, 120 köy yandı, 40 000 can qaldı evsiz-barqsız. Tek köy degil de ev bar edi, millet de yandı, bala-çağa da yandı. Bu kitapçı bar, üç yaşında qızçıq Dilâra. Men episini söylep, prosto vaqıt da yoq. Dedim böyle, a to naseleniye, ostavşeyse ot sojjeniya faşistami, Stalin vyslal s rodiny. Tak znaçit, poluçayetsâ, na segodnâşniy den stavitsâ mejdu stalinskim rejimom i gitlerovskim znak ravenstva. Eto faktiçeski tak. Bu kitap içinde bar. Şimdi, mana bu saylav, soñki saylav, bilesiñiz, nu, bu, demek, Verhovnıy Rada. Mana menim yapqan şeyim. Men ev-evden kezip, bir kimse, ne namus olsun, ne meclis, men bir kimse netken yoq. Men alıştım evel-ezelden millet arasında, çoqusı bilir, ebet, özüñiz de bilesiñiz. Men mecbur oldım, primerno 200 horantayı Baybuğada bu Kefeniñ yanında, ev-evden kezip, eki ayın içinden bulardan böyle, znaçit, siz eger razı olsañız, ne prizıv Meclisa ili kakogo-to общественного объединения, a vot vıyти naprямую za togo budущего deputata, kotorıy reşit naşı voprosy. A imенно kakiye? Mında cami meselesi bar, to est Kefede bar eski, bunıñ tek nesi fundamenti bar, tamırı. Onı demek qurıp çıqarmaq yanından, soñ topraq meselesi, uçastkalar meselesi, kim çaresiz, dohtur meselesi, mında er kes imza qoyıp, 120 kişiden men kandidata tapşırdım. Bez posrednika. Posrednik bilirsiñiz kim? Añladınız da? Bez posrednika, naprâmuyu. Qabul ettiler. Körüştim Lyovoçkinen. Lâkin olar qaçalar. Çünki olarğa, a çto mı dolžna osуществить? A kak? Dedim, çto kasayetsâ za, a, mında bar zakon o polnomasştabnoy politiçeskoy reabilitatsiya. Bu da bar mında. Dedim, to, çto kasayetsâ Verhovnoy Rade, soglasno zakona, eto vı budete reşat. Nu, Nedir, camidan da. A çto kasayetsâ obustrойstva dorog, vıdeleniye ssudy, pomoşç nujdaющимся, eto kasayetsâ mestnıh sovetov. Vı svâjetесь, dadite ukazaniya i budet eto samoye postepenno reşatsâ. Deycegim, yan bir meselesi. Kurskiyde oldı büyükten-büyük ne, parad, posvâşçönnıy semidesyatiletiyu Kurskoy bitvı. Qırımdan edi, men Qırımdan körmedim bizim milletten. No, Qırımdan bar edi pek az adam, Aqyardan bir kişi kördim, bizim Kefeden bir kişiden edi. No, dagestanlılarnı kördik, qalpaqlarnı. Soñ, ebet, tribuna, eto, demek, çinovnikler, papazlar, kstati, a burada misafirler bar. İ parad kiteyatir. A qarşımızda Jukovnıñ, demek, eykeli. Soñ men dayanamadım da, soñra dedim, Smotrite, a Jukov daje ne vzdrognul, küldiler. Soñ a o papazları kördim, men vapşe fikirimde edi böyle teklif etmeli, moleben vseh konfessiy, sovmestno. Nasıl bir vaqıt ne yapqan edi, Siriyada Damask şeerinde stadionda primireniye mejdu hristian i musulman. Olıp keçken edi bir qaç yıl önce. Men bu işni köz ögüne alıp, ebet, anda baramazsıñ tepe. Soñ bizi furşet demek anda soñundan alıp kettiler avtobuslarnen, büyük-büyük palatkalar kibi açıq. Soñ baqsam, papazlar kenarda. Mecbur oldım olarnıñ yanına ketmege. Da, dedim, u menya yest k vam seryoznyy vopros. Bir denesi turdı, mana soñra aqay, qara kiyimli, mana mordası. Dedim, sluşayte. Eto byla veliçayşaya bitva, çetıre milliona uçastvovali v etoy borbe, ogromnoye koliçestvo tankov, samoletov. Eto byla bitva Sovetskogo Soyuza, vseh narodov Sovetskogo Soyuza protiv faşizma. Tak? A poçemu vı ne priglasili s konfessiy, drugih konfessiy, musulman, iudeyev, takje i katolikov? Poçemu vı A u nas musulman yoq, dedi. Sluşayte, pogrebenı, moy brat zdes zahoronен, tak râdom Moskva, tam je müftiyat, priglasilis s müftiyata, i mı proveli sovmestnıy moleben. Soñ mecbur oldım ona Qulvallayı oqumağa. İnanırsıñız, ştobı bilsin eşek, şto eto ne prosto slova. Qabul etti. Deycegim, mümkün insana er yerde, yaşağan yerinde, yolda bulunğanda, er yerde mümkün bu, demek, netmeye bizim mesele, bizim milletimizi qorçalama. A vot to, şto, da, mında bar öyle meseleler, pravovıye voprosı degenday, kasayuşiysiya imенно razrâdki vsego etogo. Ona, onıñ üstüne çalışmaq kerekmiz. Spetsialistler çalışmaq kerek. Evet, doğru, Kyivge barmaq kerek, talap etmek kerek. No, şimdi bilirsiñiz, bizim halq ne to, şto bölündi. Diniy de böldiler, fırqa-fırqa oldı. Ondan da ğayrı, bizim içimizde, mana Çubarov degen kibi, elita. Soñ men sual berdim qardaşıma, telefon açıp, dedim, ya biz Özbekistanda olğanda bir tüste edik da, odnoy masti, mında kelgen soñ nasıl elita peyda oldı? Kak to может takoy? Mana siziñ yazğan kitabıñız içinde, o yerinde ona kösterdim, что elita degen söz, eto podkinuto etim samım bessmertnım. И, tak skazat, bit v klin mejdu Rossiей i Turtsiей, vıigrat eto, elita budet na eto rabotat. Kim? Çubarov i ostalnıye. Eto fakt. Men açıq-aydın telefondan olaraq tanıştırdım bu şeyi. Deycegim şimdi böyle. Ebet, milleti pek ağır kötermek. Ne içün degende, qaçan men bu halq içinde yürüdim, bir kimse işanmay, bir kimse yoq. Meclisi vapşe tanımaylar. Mana, 200 yaqın qorantayı keçti. Olar deyler, mı yedinstvennyy predstavitel naroda našego, izbrannıy na Qurultay. E anda bilesiñiz kimler saylandı? Böyle, ana, bizim, bizim yerden, bizim yerden Abdullacan Begmatov degen, o demek a bu şeerdeki otdel mejnasionalnıh otnoşeniy, çıqtı, şeerde bir kitapçıq, bunı sorayım size. Feodositi degen. Öyle bir masqara etip halqımıznı, şto hanlıq u Rossiya yoq etmez edi, öyle böyle filan çoq şiirler yazdı içine. Artına açıp baqsam sonda obyavleniye blagodarnosti Abdullaconu Begmatovu. A bugünde bugün Abdullacan Begmatov delegat Qurultaya. Ana sana. Mana böyle adamlar çalışalar. Murat ağa, sağ oluñ.